78 азы размӕ йӕ хъайтардзинад равдыста Советон Цӕдисы хъӕбатыр Петр Барбашов. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд уый службӕ кодта Иркутскы арӕнхъахъхъӕнӕн ӕфсӕддон хайы. Йӕхӕдӕг ныффыста курдиат, цӕмӕй йӕ хӕсты быдырмӕ арвитой. Афтӕмӕй бафтыд Тулӕмӕ. Фӕззӕджы 1942 азы кӕстӕр сержант Барбашов цы фсады уыд, уыцы къорд акодтой Орджоникидземӕ. Фашисттимӕ тугкалӕн тохы бацыдысты. Фарӕстӕм ноябрь 1942 азы Джызӕлы дӕр немыцӕгтимӕ тох цыди. 34-ӕм полк сфӕнд кодта ныббырст саразын, фӕлӕ советон ӕфсӕддонты размӕ нӕ уагътой знаджы дзоттӕ. Йӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ Петр Барбашов йӕхицӕй сӕхгӕдта уӕззау хӕцӕнгӕрзтӕй иу. Уый руаджы знагӕн ныхкъуырд радтой, 30 километры йӕ фӕстӕмӕ фӕсырдтой. Советон Цӕдисы Сӕйраг Советы Президиумы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Петр Барбашовӕн саккаг кодтой хъӕбатыры ном. 1942 азы та йын радтой Ленины номыл орден. Петр Барбашов ныгӕд ӕрцыд ӕфсымӕрон ингӕны Джызӕлы рдыгӕй. Йӕ кадӕн Джызӕлмӕ фӕндагыл скодтой егъау цыртдзӕвӕн, йӕ алыварс та хъӕбатыры номыл мемориалон комплекс.